Cegah penyakit ngorok pada sapi. Penyakit ngorok atau hemorrhagic septicemia adalah infeksi bakteri serius yang menyerang saluran pernapasan sapi, terutama di musim hujan bolo. Gejalanya meliputi demam tinggi, napas berat disertai suara ngorok, dan pembengkakan di area leher atau dada bolo. Jika tidak ditangani, penyakit ini dapat menyebabkan kematian mendadak, sehingga berdampak besar pada peternakan bolo. Pengobatan dilakukan dengan pemberian antibiotik yang tepat dan perawatan intensif bolo. Untuk pencegahan, pastikan sapi divaksinasi secara rutin, menjaga kebersihan kandang, serta memberikan pakan bergizi untuk meningkatkan imunitas bolo. Lindungi sapi Anda dengan tindakan pencegahan sejak dini bolo.